Уӕ райсом хорз, ӕнӕмӕнг амондджын ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй райдайын хъӕуы а райсом. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ абон у ӕппӕт сабиты бӕрӕгбон ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх уӕд. Мах та уын ӕрцӕттӕ кодтам бӕрӕгбонимӕ баст цымыдисаг хабӕрттӕ ӕмӕ райдайӕм нӕ эфир. Сабидуг ӕвӕдза амондджын рӕстӕг у. Чысылӕй цард цыма ирддӕр вӕййы, афтӕ кӕсы. Ӕз тынг уарзын ӕрымысын мӕ сабибонтӕ. Мах-иу бирӕ алыхуызон хирхӕфсӕн хабӕрттӕ ӕрхъуыды кодтам хъӕуы нӕ сыхӕгты сывӕллӕттимӕ. Цымӕ нӕ студийы уазӕг та-иу йӕ улӕфты рӕстӕг куыд ӕрвыста, йӕхи йын афӕрсӕм. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ студийы уазӕг у Кочиты Георги. Дӕ райсом хорз. Кӕй райсом уый хорз хорз. Бузныг, абон кӕй саккаг кодтай махмӕ. Уӕдӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ райсом ды мидбылхудгӕ райдыдтай, уый тыххӕй мӕ уынын нӕ студийы дӕр худыс. Нӕуи дӕр ӕнкъард царди, мӕ куы нӕ худай, уӕд ныммынӕг уыдзынӕ бынтондӕр. Мӕ мӕ зӕрдӕйы зӕгъын, Куыд мӕ фӕнды, афтӕ мӕ зӕрдӕйы худын адӕмӕн циндзинад лӕвар кӕнын, уый тыххӕй ма цард хорз у. Абон мӕмӕ гӕсгӕ уӕлдайдӕр хъӕуы худгӕ райдайын райсом, уый тыххӕй мӕ у сабиты бӕрӕгбон. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, сымах та хӕлардзинады хӕдзар куыд райдыдтат, куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды ӕнгом бӕттыс алы адӕмыхӕттыты Ирыстоны, уыдонӕн ис кӕстӕртӕ ӕмӕ уыдоны дӕр ды бӕттыс иумӕ афтӕ. Ӕмӕ куыд райдыдтат? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр дидинӕг куы райдайы рӕзын, нӕ, уӕд вӕййы йӕ мидис дӕр цӕмӕй срӕза, цӕмӕй рӕсугъдӕй дидинӕг ракала, уымӕй хуыздӕр ма цы и. Мӕ мах нӕ гыццыл кӕстӕртӕ, нӕ гыццыл сабитӕн куы нӕ раттӕм уыцы, цӕмӕй ӕмбарой, цы у хӕлардзинад, куыд хъӕуы кӕрӕдзи уарзын, кӕрӕдзийӕн цы кад кӕнын хъӕуы, сӕ кӕрӕдзийӕн цы ныхӕстӕ хъӕуы балӕвар кӕнын, уый хъӕуы сабитӕн сӕ зӕрдӕйы, сӕ удты нывӕрын. Мӕ сӕ кӕд хъуамӕ нывӕрӕм? Мӕнӕ гъер, гъер сӕ хъуамӕ хъомыл кӕнӕм, цӕмӕй куыстджын джырой, уӕд сӕ кӕрӕдзийӕн фыдмитӕ ма кӕной, фӕлӕ сӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кӕной. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ӕцӕгӕйдӕр уын рауайы уыцы хъуыддаг, зӕгъӕм, хистӕрты кӕрӕдзимӕ ӕнгом бӕттыс, нӕ, дӕ хӕлардзинады хӕдзары. Уӕдӕ кӕстӕртӕн та цавӕр мадзӕлттӕ скӕнут, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзой, аргъ кӕной кӕрӕдзийӕн? Мӕнӕ айразмӕ цалдӕр боны размӕ, сымах кӕй зонут, уыди ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Йӕ хӕдфӕстӕ та уыди уырыссаг ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтам уӕддӕр ӕмбырд кодтам сабиты, уӕддӕр равдыстам гыццыл мультиктӕ, зӕгъӕм, ирон ӕвзагыл ма бакастысты. Уый фӕстӕ та сӕ ӕрӕмбырд кодтам, ӕмӕ сын уырыссаг мӕнӕ куыд фӕдзурынц, народные сказки, уыдон сын равдыстам. Уыдон та нӕуи не вдисӕм, нӕ. Фӕлӕ сӕ куы рбацӕуӕм, уӕд сын зӕгъӕм, уырыссаг чи у, кӕцӕй рацыдысты уырыс, цы адӕмыхатт сты, ирон адӕм дӕр цы культурӕйыл хӕст сты, стӕй сын равдисӕм мультиктӕ. Мультик дӕр цымыдисӕй бакӕсынц, фӕхудынц, цӕуылдӕр та ӕз нӕ бахудтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм скъуыддзӕгтӕ дзы фӕйы, фӕлӕ гыццыл сабитӕ кӕл-кӕл фӕкӕнынц, фӕхудынц сӕ, сӕ мидбылхудмӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Алы дугӕн дӕр йӕхи домӕнтӕ. Йе афтӕ рауади, афтӕ нӕ, ӕмӕ алчи ӕхцайыл фесты. Бакусон, бакусон, бакус, бакус. Чи нӕ дӕ уадза, уӕдӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй хъомыл кӕндзынӕ. Фӕлӕ сывӕллӕттӕн раттын хъӕуы уыцы хъармдзинад, уыцы мидбылхуддзинад, нӕ, цӕмӕй сын гыццыл саби цы зоны. Гыццыл сабийӕн цы радтай, нӕ, уый бахӕрдзӕн. Цы йын радзурын кӕнай, уый сахуыр кӕндзӕн. Цы йын бабар кӕнай, уый сараздзӕн. Мӕ сӕ уӕд гыццылӕй сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын, цӕмӕй куы сдынджыр уой, уӕд сӕ кӕрӕдзимӕ знаджы цӕстӕй ма кӕсой, фӕлӕ сӕ кӕрӕдзимӕ мидбылхудтӕй цӕрой, хъӕрмуддзинад сӕм уа, уымӕй хуыздӕр ма цы. Ӕмӕ гъер арӕх куы арӕхдӕр куы рымбырд вӕййынц, уӕд ӕвӕццӕгӕн фӕдзурынц уырыссаг ӕвзагыл. Уырыссаг ӕвзаг. Ахӕм цаутӕ та уыди, зӕгъӕм, кӕцыдӕр сывӕллон уырыссаг ӕвзаг хорз нӕ зоны ӕмӕ къуылымпы кодта. Афтӕ дӕр уыди? О, махмӕ алы адӕмты хӕттытӕ дӕр цӕры, фӕлӕ, зӕгъӕм, Германы цы сабитӕ ӕрбакодтон мемӕ, уыцы сабитӕ дзурдзысты ирон ӕвзагыл. Цӕмӕн сӕ сахуыр кодтам ирон ӕвзаг? Уый тыххӕй ма Ирыстоны цӕрынц. Иннӕ адӕмыхӕттытӕй сты. Уыдон дӕр зонынц сӕ культурӕ, се взаг дӕр зонынц, фӕлӕ кӕм цӕрай, Уыцы культурӕ куы нӕ зонай, уыцы ӕвзагыл куы нӕ зонай ныхас кӕнын, уӕд зын у, зын у цӕрын дӕр. Мӕ ацы гыццыл сабитӕ, гыццылӕй, зӕгъӕм, махмӕ ис ахӕм обществотӕ нӕ, мӕ зӕгъӕм, татайраг общество нӕ, мӕ сӕхӕдӕг татайраг ӕвзаг ахуыр кӕнынц. Нӕ таджикаг обществоимӕ сӕ гыццыл сабитӕ ахуыр кӕнынц таджикагау. Махмӕ хӕлардзинады хӕдзары нӕ, фӕлӕ сомих дӕр ахуыр кӕнынц, гуырдзы дӕр ахуыр кӕнынц сӕхи ӕвзагыл нӕ, фӕлӕ мах та сӕ ӕрбакодтам хӕлардзинадмӕ хӕдзармӕ, мӕ сын афтӕ, ӕмӕ чи хуыздӕр радзурдзӕн Мадӕлон ӕвзаг хорз у зонын, фӕлӕ цы ран цӕрыс, уыцы ӕвзагыл чи хуыздӕр радзурдзӕн. Сын ахӕм ерыстӕ скодтам, радтам сын кады гӕххӕттытӕ, мӕ хуыздӕрты хуыздӕрты мӕнӕн ӕрбакодтам ардӕм. Ма сӕм байхъусӕм, нӕ? Дӕ хорзӕхӕй. Байхъусӕм сӕм. Ма гутон, ма гатае, ма фиандир, ма зонт, ма кадаек, ма зараек, ма цар хори конд. Зиу кудат, зиу кудат, рат мын коры гагарат, науд нӕй, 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 айк нӕ фендзы маманай. Зиба, зиба, зиу, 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 каршых машек ӕмӕ тиу, голаг дардзынӕн сымахӕн, айрӕзут мӕ тиутӕ тагъддӕр. Мои жах, ма удысталах, ждан катаев-та куфтон, Ӕрмӕст дидинӕг дыккаг цӕрут ӕнусмӕ Ирыстон. Георгий, сымах цы куыст кӕнут, уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг куыст у. Уый тыххӕй мӕ кӕстӕрты уды сымах таут уарзондзинад нӕ культурӕмӕ, кӕм цӕрынц, уыцы адӕмы культурӕмӕ. Уый та сын бар дӕтты, цӕмӕй сӕхи культурӕ дӕр уарзой. Афтӕ кӕрӕдзимӕ бастдзинад райгуыры, уарзондзинад ӕмӕ дын бузныг зӕгъын. Тынг рӕсугъдӕй радзырдтой сӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Георги, ды та дӕ сабибонтӕ куыд ӕрхъуыды кӕныс? Алы сабибонтӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ тынг амондджын бонтӕ вӕййынц. Мӕнӕ мӕхӕдӕг райгуырдтӕн мӕ цардтӕн Гуырдзыстоны Тбилисийы. Мӕ уырдыгӕй ӕрцыдтӕн уазӕгуаты ӕмӕ мӕнӕ кино куыд уыди Казайы велосипед, уый хуызӕн мӕ уыдтӕн Ольгинскӕйы мӕ мады хомӕ. Мӕ уым ахуыр кодтой Хъӕуон куыстытӕ, нӕ? Нӕ, нӕ, велосипедыл. А, цӕгӕйдӕр велосипедыл. Ого, мӕ уыцы велосипед мӕ бон нӕ уыди. Мӕ куы ахаудтӕн, куы-иу мӕ къах ныппырх кодтон, куы-иу цыдӕртӕ. Хъӕуы кӕм и ахӕм дзӕбӕх фӕндӕгтӕ, нӕ, мӕ кӕмдӕр цыдӕр, цъыфы дӕр ныххаудтӕн, цас цыдӕртӕ, фӕлӕ уӕддӕр загътон, сахуыр ӕй кӕндзӕн ӕмӕ сахуыр кодтон. Дзӕбӕхты нынтысджынӕй уӕд, нӕ? Уӕд фыццагдӕр иу ахӕм цаумӕ уый дӕр Ольгинскӕйы уыди, куы рцыдтӕн сӕрды, уӕд мӕм фыццагмӕ ракафын кодтой. Бӕрӕгбон сӕм уыди, хъуыды дӕр ӕй нал кӕнын. Кӕд Цыргъоба уыди, уӕддӕр нал ӕй хъуыды кӕнын. Табуйы уӕд. Ӕмӕ Ердӕм ма ракаф, зоныс дам кафӕм ӕмӕ сет кодтой, сразӕнгард кодтой, фӕлӕ скӕцӕй кафыдтӕн. Мӕ мад мӕ цахуыр кодта, дыууӕ къахдзӕфы зыдтон дӕр, сӕм кафджытӕм дӕр нӕ цыдтӕн. Рацыдтӕн мӕ мӕхи слыг кодтон, мӕ къухтӕ афтӕ куы акодтон, мӕ зӕгъын, тынг кафӕм, ӕвӕццӕгӕн, мӕхинымӕр афтӕ хъуыдытӕ кодтон. Фӕлӕ стӕй куыстынджырдӕ куы бацыдтӕн кафынмӕ, стӕй мын ахуырмӕ куы бацыдтӕн, мӕ загътон, слабо, тынг слабо. Уый бӕрц хорз цыма нӕ кафын, нӕ? Дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ дуджы сабитӕ куыд рӕзынц ӕмӕ мӕнӕ ды куыд рӕзыдтӕ, нӕ? Хицӕн кӕны уыцы хабар? Тынг, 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 тынг хицӕн кӕны. Ӕрвӕццӕгӕн, искӕй хер мӕнӕ хер мӕ кӕстӕры куы бафӕрсай, дуры хсӕн та цы у, уӕд дын зӕгъдзӕн, нӕ зон. Мӕ дуртӕ куыдӕй куыд хъуамӕ фехсай, стӕй дзы куыд хъуамӕ ссарай. Мӕнӕ нӕ лӕппутӕм кӕсын ӕмӕ сӕ сӕртӕ тилынц, уыдон дӕр ӕй зонынц, куыд-иу арӕзтам дуры хсӕнтӕм, куыд цыдыстӕм, цыдӕр йедтӕм рацу-бацу куыд кодтам, бӕлӕсты йедтӕм кастыстӕм цыдӕртӕ. Ӕртӕ сын и уыцы интернет мӕ уыцы WhatsApp. Георги, ма дӕ уарзондӕр хъазт сабийӕ цавӕр уыди? Цавӕр цӕмӕй уарзтӕ хъазын? Зоныс, афтӕ куы зӕгъон, исты мӕм мӕ зӕрдӕмӕ цыди афтӕ тынг хъазын, фӕлӕ пуртийӕ фылдӕр уарзтон хъазын. Кӕд, кӕд мӕ нӕ рауади стыр футболы хъазӕг, нӕ, кӕд мӕ нӕ рауади баскетболист, дӕргъиндзаг уыдтӕн, даргъ уыдтӕн, фӕлӕ мӕн нӕ уади. Афтӕ тынг мӕм нӕ уади пуртийы хъазын. Фӕлӕ фылдӕр мӕ пурти фӕндыди хъазын. Афтӕ уыддӕр мӕ зӕрдӕйы йеддӕр уыди, адджындӕр. Рацыдтӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн, варотаты слӕууыдтӕ, ныффудын кодтой, дӕ тӕккӕ сӕрыл нӕ ома дӕ къух авӕрдтай, дӕ къух цыдӕр кодта, ӕмӕ дын афтӕ нӕ бабастой, ӕмӕ афтӕ рацу-бацу кӕныс, фӕлӕ та уӕддӕр та цӕуыс мӕ дӕ пуртийӕ хъаз. Уӕддӕр мӕнӕ дӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй цингӕнгӕ ӕрхъуыды кӕныс дӕ сабибонтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у, сабибонтӕ вӕййынц се ппӕтӕй амондджындӕр рӕстӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕу, фӕлӕ афтӕ у. Ноджы ма хъӕуы чи схъомыл вӕййы, уый уӕлдайдӕр. Ӕз-иу уыдтӕн сӕрды ӕрмӕст. Ерысмӕгондтӕ куыстой, хъӕуы уый нӕ зонын, фӕлӕ-иу сӕрды куы рцыдтӕн, мӕ мады хотӕм уыд-иу тынг зӕрдиагӕй нал мӕм фӕндыди ацӕуын уыцы сахармӕ, дард сахармӕ, Тбилисимӕ. Уый тыххӕй мӕ зыдтон, кӕд райдайдзысты мӕ ахуыры бонтӕ, скъоламӕ мӕ хъӕудзӕн цӕуын, цыдӕртӕ, куыддӕртӕ, мӕ мӕм нӕ фӕндыди. Мӕн-иу фӕндыди ам, сӕрдыгон, батезгъо кӕн, ацу, рацу. Алцыдӕр дын цӕттӕйӕ, хъазгӕ кӕ, цӕргӕ кӕ. Георги, бузныг дын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕуӕн дӕр ис кӕстӕртӕ ӕмӕ дын рӕсугъд фӕндӕгтыл куыд цӕуой, стӕй Ирыстоны кӕстӕртӕ иууылдӕр раст фӕндӕгтыл куыд цӕуой, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, нӕ гыццыл сабитӕ байрӕзӕд, сӕ мадмӕ сӕ фыды фӕндиаг, Ирыстоны кадмӕ рады дӕттӕг куыд уой, ахӕм арфӕ цӕуӕд. Уӕдӕ мах та бакӕсӕм хӕлардзинады хӕдзары цы адӕм архайынц, уыдоны кӕстӕртӕ. Абон нӕ студимӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕм зӕрдиагӕй байхъусӕм. Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй Фӕластон мӕ сӕвзӕрды дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Ӕцӕгӕлон адӕм, ӕцӕгӕлон бӕстӕ Ӕхсныфӕй ныуазынц мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ Мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн суг? Кӕй чызг мыл ыскӕндзӕн зӕрдӕхалӕн хъарӕг, Кӕй кӕуынӕй ризын къӕдзӕх? Кӕй фӕндыр ыздӕхдзӕн мӕ иунӕджы зарӕг, Чи уадздзӕн мӕ дугъы йӕ бӕх? Мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй Фӕластон мӕ сӕвзӕрды дард. Цы ма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй, Ӕнӕхай фӕкодтон мӕ мард. Мӕ мад, мӕн царды рухс хъуыддӕгтӕн схастай, Мӕ сӕрӕй ӕрвыстай ды дӕ цард. Мӕ къахалгъ-иу куы сыст, уӕддӕр мын тарстӕ. Фырмӕтӕй-иу куы нал ардтай бынат, Цӕй бӕрзынтӕ ыскодтай мад дӕхицӕн. Фӕлмӕст бонты дӕр не стыхстис дӕ уд, Цӕмӕй дӕ чызгӕн уа рӕсугъд йӕ фидӕн, Цӕмӕй дзы ды бӕрзонд хӕссай дӕ сӕр. Дӕ фӕрцы абон зӕрдӕ цинтӕй райы, Ӕмӕ зӕххыл ӕппӕт хӕзнаты раз Мӕхицӕн ыс адджындӕрыл нымайын Дӕ фӕлмӕн бахудт, хъӕлдзӕг цӕстӕнгас. Цайут ӕфсымӕртӕ ратӕм нӕ къухтӕ, Абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ, Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, Рухсмӕ нӕ зивӕг цомут ӕнгомӕй. Рӕзынӕт уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг, Гъей, мардзӕ магуса, фесӕф нӕ уӕндаг! Алы ныййарӕджы сӕйраг хӕс у йӕ кӕстӕрты царды раст фӕндагыл сывӕрын, хуыздӕр спортивон ӕмӕ аивадон къордтӕм сӕ раттын, сӕ миддуне ӕмӕ удварн хъӕздыг куыд уа. Уыцы миниуджытӕй ӕххӕст сты нӕ уазджытӕ дӕр 15 минуты ӕмгъуыдмӕ семӕ зонгӕ кӕндзыстӕм. Уӕдӕ махӕн та абон нӕ студийы уазӕг у Бураты Альбина. Дӕ райсом хорз. Дӕ райсом хорз. Бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уӕдӕ нӕ студи барӕсугъд кодтай дӕ уындӕй дӕр. Ӕмӕ зӕгъ-ма мын, Альбина, абон у ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон, нӕ? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ды кусыс Бруты культурӕйы хӕдзары разамонӕгӕй, нӕ? О, раст. Ӕмӕ гъер уӕ культурӕйы хӕдзар цы ӕрцӕттӕ кодта сывӕллӕттӕн, цавӕр къордтӕй, цӕмӕй ӕнтыстджындӕрӕй къахдзӕфтӕ кӕной царды уый тыххӕй? Афтӕ мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ махӕн нӕ культурӕйы хӕдзар, галуанӕй мӕ бон схонын нӕу. Гыццыл бӕстыхай нын у, фӕлӕ нын у тынг хъӕздыг алцӕмӕй дӕр. Цӕй тыххӕй, уый дӕр нын бамбарын кӕндзынӕн. Уый тыххӕй ма мӕм ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ мӕм цӕуы, ахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ ам курдиат нӕй, амӕй ницы рауайдзӕн райсомы бон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бӕрӕгбонмӕ дӕр ахӕм диссаджы цыдӕртӕ нӕ бон бацӕттӕ кӕнын нӕ вӕййы, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ нӕ хъӕуы цӕрджытӕн дӕр, нӕ алы бӕрӕгбон дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр райсой, сӕ зӕрдӕтӕ сын гыццыл бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Цард ӕртӕккӕ бынтон дзӕбӕх нӕу алкӕмӕн дӕр ӕмӕ йӕ сывӕллон уӕддӕр ӕхсызгон вӕййы сценӕмӕ рацӕуы, фены йӕ, кӕм заргӕ кӕны, кӕм кафгӕ. Уый ныййарӕгӕн ӕхсызгон нӕу, ӕхсызгон у. Ӕмӕ ӕз сӕрмагондӕй кусын ӕртӕ кружоккыл. Мӕ иу кружок у аив дзырдты кружок. Уым ахуыр кӕнын сывӕллӕттыл монологтыл, алыхуызон темӕтыл вӕййы. Фӕцӕуӕм районныйттӕм дӕр, республиканский конкурстӕм дӕр куы вӕййы, куы нӕ фӕхонынц, уӕд базонӕм ӕй ӕмӕ ацӕуӕм. Стӕй мӕхӕдӕг тынг уарзын, мӕхӕдӕг фӕдӕн СОГУ, фӕдӕн актерский отделение. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ хой тынг цӕуы. Ӕз ӕнхъӕлдтон кусдзӕн ирон театры, фӕлӕ афтӕ рауади царды ӕмӕ мын нӕ бантысти. Фӕлӕ загътон, хой мӕн размӕ мын уыцы хӕс сӕвӕрдтой ӕмӕ ӕз хъуамӕ цы сывӕллӕттӕ мӕм ӕрбацӕуынц, уыдонӕн исты сӕ зӕрдӕты бавӕрон, аивад сын бауарзын кӕнон. Ӕмӕ мӕхимӕ уыцы хӕс райстон ӕмӕ кусын цыппӕрӕм аз. Ӕрхӕццӕ нӕм ис сывӕллӕтты бӕрӕгбон ӕмӕ уыцы бӕрӕгбонмӕ нӕхи дӕр тынг, тынг цӕттӕ кӕнӕм, тынг бацӕттӕ кодтам. Скӕндзыстӕм сын ӕддийӕ развлекательный программӕ, стӕй сын уӕд бацӕттӕ кӕнӕм куы иронау, куы уырыссагау аргъӕуттӕ. Ӕртӕккӕ сын бацӕттӕ кодтам колобок, иронау тымбылгуыл. Мӕхӕдӕг ӕм цыдӕр ивддзинӕдтӕ рхастон. Тысджын нӕ дӕн уыцы хабар, фӕлӕ мын гыццылгай уайы, куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ӕрцӕттӕ кодтат абон скъуыддзаг. О, скъуыддзаг уын ӕрцӕттӕ кодтам. Махуалӕн бакӕсӕм, нӕ? Бакӕсӕм. Раныхас кӕндзыстӕм. Бакӕсӕм, табуафси. Бакӕсӕм. Нӕ байхъуыста тымбылгуыл баба ӕмӕ нанамӕ ӕмӕ агӕпп ласта рудзынгӕй. Хъӕдмӕ тулын байдыдта. Хъӕдмӕ куы бахӕццӕ, уӕд йӕ размӕ рагӕпп ласта гӕды. Ай та чи у? Ӕвӕццӕгӕн тӕрхъус у. Е, тӕрхъус, ма мӕ бахӕр, ӕз дын зарӕг азарзӕн. Мӕ Ир! Баулон дӕ хорзӕхӕй, ма уарза, ӕз дӕн куыд нӕ дӕн хӕлинаг. Исты стал кус нӕ дӕн, ӕз гӕды дӕн, мяу. Мяу, ды та чи дӕ, чи? Дзураг фӕткъуыджын. Ӕз дзураг фӕткъуыджын нӕ дӕн, ӕз тымбылгыл дӕн. Цом ӕмӕ ртхӕртӕ бауыдыстӕм. Цӕуынц дарддӕр сӕ размӕ фӕцис куыдз, рӕйы сыл. Hello, hello, hello. Гӕды, ай та чи у? Ӕвӕццӕгӕн бирӕгъ у, хъустӕ къӕдзил. Баба ӕмӕ нана кӕмӕй дзырдтой, уыцы бирӕгъ, ӕвӕццӕгӕн. Ей, бирӕгъ, ма мӕ бахӕр, ӕз дын зарӕг азарзӕн. Мӕ Ир, уый бирӕгъ нӕу, уый куыдз у. Уау! Мӕнӕ цытӕ уынын фыдджыны нӕ дзидзайӕ. Бахатыр кӕ, фӕлӕ фыдджыны дзидза нӕ дӕн, ӕз тымбылгол дӕн, афтидгол. Цом махимӕ ӕмӕ ӕртӕ ӕрдхорды байджыстӕм. Хорз ме рдхӕрдтӕ, фӕлӕ мӕ не вдӕлы фос хъахъхъӕнын. Ау-ау, ау-ау! Тымбыл, ӕхнымӕ мын ӕнӕ фӕллад суадзы, кузнӕ кӕндзӕн. Ӕрхуыссыдысты, сӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыд халон, кӕр-кӕр кӕнгӕ. Ай та чи у? Ӕвӕццӕгӕн гыццыл арс у. Е, арс, мама бахӕр, ӕз дын зарӕг азарзӕн. Мӕ Ир! Кар, кар, ай мӕнӕ тымбыл гуыл куы у, ӕртӕккӕ дӕ мӕ дзыхы акӕндзынӕн. Фӕдис! Куыдз! Гӕды! Хӕры мӕ гыццыл арс! тӕрс, тымбыл гуыл, атардтам ӕй мах. Ракӕс-ма уыцы гыццыл асмӕ, фӕцӕй мӕ хордта, тыххӕй дзы аирвӕзтӕн, дарддӕр куы атулин ардыгӕй. Альбина, цӕгӕй дӕр тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ у скъуыддзагмӕ мӕ гӕсгӕ рӕсугъд рауайдзӕн абон уӕ бон, ӕнтыстджынӕй ӕрвитдзысты сабитӕ абоны бон. Зӕгъ-ма мын, Альбина, дӕхӕдӕг та гыццыл куы уыдтӕ, уӕд цавӕр къордтӕм цыдтӕ, стӕй дӕ чи сцыбӕл кодта аивадмӕ? Мӕхӕдӕг гыццыл куы уыдтӕн, йе рмӕны хӕдонмӕ куы фӕкӕсын, нӕ, уӕд ме ргом бонтӕ, мӕ гыццыл сабийы бонтӕ ӕрхъуыды кӕнын. Уый тыххӕй мӕ гъер нӕ йӕ зон, ӕвӕццӕгӕн уый дӕр Хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййы уыцы курдиат, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕндӕр гъер цымӕ ӕндӕр, ӕндӕр едыл фӕндагыл цӕуын нӕ ацыдтӕн, фӕлӕ-иу нӕм уыдис скъолайы нӕм байгом ис кружок драматический, ӕмӕ хордӕм бацыдтӕн. Науи дӕр афтӕ едуыдтӕн, дзыхджын сывӕллон арӕзт ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цыди, уӕндон уыдтӕн, стӕй мӕ зӕрдӕмӕ цыди сценӕйыл. Ӕмӕ-иу нӕ культурӕйы хӕдзары сывӕрдтам алыхуызон сценкӕтӕ. Мӕ хой мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ мӕ куы рацыдтӕн, уӕд-иу нӕ хъӕуы адӕмы зӕрдӕмӕ-иу тынг фӕцыдис, мӕ-иу афтӕ кодтой, ай кӕй чызг у, ай кӕй чызг у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын дзырдтой, Альбинӕ, ацу уырдӕм, хой у мӕнӕ дӕ фӕндаг. Ӕмӕ ӕз дӕр мӕ мад мемӕ бирӕ фӕтох кодта, раст ын куы зӕгъон, уӕд цӕмӕ дӕ хъӕуы мӕ чызг, ӕндӕр исты равзар, фӕлӕ загътон, мамӕ, ӕз уырдӕм куы нӕ бацӕуон, ӕз дарддӕр мӕхи нӕ уынын. Ӕмӕ афтӕ хъыгагӕн рауади мӕ, кӕд ирон театры нӕ кусын, уӕддӕр мӕ бон цы у, уый сывӕллӕттӕн кӕнын, амонын, ӕмӕ мын ӕхсызгон уый вӕййы, ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы. Гъер афтӕ вӕййы, мӕ иу бон мӕ бон нӕ бавӕййы репетицимӕ цыдӕр хабӕртты фӕдыл бахауын, ӕмӕ мӕ уӕд райдайынц агурын, мӕн ӕм цӕуыннӕ уыди, ӕмӕ цӕуыннӕ ӕрбацыдыстут. Афтӕ дӕ сӕхӕдӕг разӕнгард кӕнынц, мӕ уыдонӕн адӕймаг куыд хъуамӕ ма кӕна. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, ме дӕр гыццылӕй бацыд ахӕм къордтӕм. Ныртӕккӕ дзы ис ахӕм сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, кӕсыс ӕмӕ зоныс, ӕмӕ дзӕбӕх актер рауайд. Ис, ис, мӕ зӕрдӕ дын ныфсты ныввӕрын ӕмӕ дзы уыдзӕн, кӕд дӕсӕй иууылдӕр нӕ уой, уӕддӕр дзы иу уыдзӕни. Рауайдзӕн. О, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ ма цавӕр къордтӕ Бруты цы сывӕллӕттӕ цӕры, уыдонӕн ма цавӕр къордтӕ у? Ер аив дзырдты къорд дӕр мӕхӕдӕг кӕнын, куыд ын ӕй загътон. Стӕй ма нӕм байгом и ӕрӕджы кафджыты къорд, стӕй уӕд фӕндырдзӕгъдджыты къорд ӕмӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын нӕ директорӕн Музайты Русланӕн. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ зоны, цы хъуагдзинӕдтӕ йафӕм, уый ӕмӕ цӕмӕй Мӕнӕн нӕ куыст фенцондӕр кодта, рарвыста мӕм дыууӕ разамонӕджы, ӕмӕ йын стыр бузныг зӕгъын. Альбина, хердӕм куыд кӕсы, уӕддӕр нӕ дуг техникон дуг у, нӕ? Ӕмӕ арӕх мадӕлтӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ ахъуыды кӕнынц, цӕй ма мӕ кӕстӕр кӕм хъӕудзӕн, уым фӕндырдзӕгъдӕг не суыдзӕн. Стӕй бирӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ вӕййы, алыхуызон къордтӕм, мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр алыхуызон къордтӕм цыдтӕн, фӕлӕ музыкантмӕ нӕ рауад, зарӕггӕнӕг нӕ рауад. Хъӕуынц уӕддӕр уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ хистӕртӕ кӕной ӕмӕ сӕ сывӕллӕттыл кусой, цӕмӕй алыхуызон къордтӕм цӕуой. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ кусой, уый ӕнӕмӕнг сыл кусын хъӕуы. Ныртӕккӕ техникон дуг у, раст загъта. Ӕртӕккӕ цӕмӕй сывӕллоны мын ацы телефонтӕй цӕмӕй йӕ айрох кӕна ӕмӕ ӕрбацӕуа, уымыл дӕр кусын хъӕуы. Мӕ ныййарджытӕн дӕр ер мӕ бон цы у зӕгъын, мӕ бон сын афтӕ зӕгъын у, ӕмӕ дӕ сывӕллонӕй кӕд райсом бон фӕндырдзӕгъдӕг дӕр нӕ рауайа, кӕд дзы артист дӕр нӕ рауайа ирон театр, уӕддӕр йӕ миддуне хъӕздыг уыдзӕни. Ӕмӕ райсомы бон дзы мӕнӕ йӕм дӕ зӕрдӕ не хсайдзӕни, ӕвзӕр исты ӕвзӕр фӕндагыл ацӕудзӕни, фӕлӕ йӕ зондзӕни, мах дзы ӕртӕккӕ нӕ кӕстӕрты цы бавӕрӕм, нӕ сабиты, уый нын райсом бон ратдзысты, мӕм афтӕ кӕсы. Стӕй мӕм гӕсгӕ мӕнӕ цы улӕфӕн рӕстӕг ын вӕййы, уый дӕр цӕмӕй ӕнтыстджынӕй арвита, ӕвзӕр хабӕрттӕ ма кӕна, уый тыххӕй дӕр тынг хорз сты ацы хъуыддӕгтӕ. Ацы хъуыддӕгтӕ кӕнын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ уӕддӕр хъуамӕ ма рох кӕнӕм, культурӕйыл хъуамӕ кусӕм, архайӕм, аивадимӕ сӕ зонгӕ кӕнӕм. Куыд культурӕйы хӕдзары разамонӕг, афтӕмӕй ма, афтӕмӕн ма цавӕр бӕллицтӕ ис дӕ уды дӕуӕн? Мӕ уды бирӕ бӕллицтӕ, иуылдӕр дын сӕ нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕ Культурӕйы хӕдзары байгом кӕнон ӕз дӕр народный театр мӕ зӕрдӕйы тынг и, кӕд ирон театры нӕ ахъазыдтӕн ӕмӕ мӕ бон нӕу, уӕддӕр мӕ фӕнды мӕхӕдӕг дӕр сывӕллӕттимӕ фӕархайын, хистӕр къорд дӕр ма мӕм и, ӕртӕккӕ мӕнӕ мӕ кӕстӕр къорд ӕрбаластон, фӕлӕ хистӕр къорд дӕр мӕм и, мӕ уыдонимӕ мӕхӕдӕг фыссын миниатюрӕтӕ дӕр цардӕй сӕ райсын, худӕг. Ӕмӕ уыдонимӕ ахъазын ӕмӕ мӕ фӕнды скӕнон, ой, мӕ тынг фӕнды мӕ, кӕд Хуыцауы фӕрцы мӕ къухы бафтид. Зӕрдӕ дарын тагъд рӕстӕджы мӕн ахӕм мӕ комкоммӕ куыд бадай ӕмӕ куыд дзурай дӕ адӕмон театры тыххӕй. Исты, зӕгъӕм, иумӕйаг районты ахӕм ӕмбырдтӕ вӕййы, равдыстытӕ районты мидӕг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр кӕрӕдзи зоной, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕной. Ахӕм равдыстыты дӕр Ис, куыннӕ вӕййы нӕм районный фестивальтӕ, конкурстӕ ӕмӕ мах дӕр аласӕм нӕ сывӕллӕтты. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзи уым базонынц, базонгӕ вӕййынц фӕндырдзӕгъдджытимӕ дӕр, зарӕггӕнджытимӕ дӕр. Уый сывӕллӕттӕн дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ райсынц сӕхицӕн, базонгӕ вӕййынц, фылдӕр хӕлӕрттӕ сын фӕзыны. Ӕмӕ ӕз уыцы фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ мын уый афтӕ загъта, афтӕтӕ дӕр фӕдзурынц. Хуымӕтӕджы дӕ нӕ фарстон, ис ма нӕм музыкалон номыр. Бӕрӕгбон фидауы хъазтӕй, зардӕй, кафтӕй. Ӕмӕ куыннӕ хъуамӕ ӕрцӕттӕ кодтаиккам мах абон нӕ телеуынадмӕ кӕсдзӕн музыкалон номыр. Дӕуӕн зӕгъӕм стыр бузныг, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, бирӕ дын бантысӕд. Цӕгӕйдӕр тагъд рӕстӕджы ма куыд фембӕлӕм, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Кӕстӕртӕн дӕр зӕгъӕн ӕнӕнизӕй нымӕстӕй куыд бахъомыл уой. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ махмӕ та ис уазджытӕ, сценӕмӕ хонӕм мах фӕндырдзӕгъдӕг йӕ ахуыргӕнӕг Зайналты Заремӕ ӕмӕ хӕдахуыр Доулейы цӕгъдӕг, уый та Хуымӕллӕджы цӕры. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн та нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уӕ алы райсом дӕр ӕнӕнизӕй нӕ мастӕй ӕрвитут. Иу хатт дӕр уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, нӕ кӕстӕртӕ ӕнӕнизӕй нӕ мастӕй бахъомыл уӕд сӕ хистӕрты фӕндиаг.